รุ่นมหาเศรษฐา ผู้ว่าการโรงเรียนบ้านคำโพครับ ครับ ลำดับต่อไปครับ เชิญทุกท่านกราบสมาทานศีล รับศีลนะครับ บำเพ็ญได้สวดพระอภิธรรมความเป็นกุศลศพของหลวงพ่อพระครูเมตตาพัฒนธรรม อดีตเจ้าอาวาสวัดเมตตาธรรมในคืนที่สองต่อไปครับ Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante